Anaqwan jun t'uj ixq x'ok chi t'uj ixqo'k, kok' aj sa' naril rib' sa' lem. Ka'ajwi' naq tink'ame'q, chan. Moko naxye ta re xna', pero seguro naxye tink'ame'q. Pe'yaal eeyehom chaq eere? Na'ok na'ok chi na'ok chi ilok sa' Facebook. Ch'ina'us naq ajsit waay. Sa' xch'ool a'an naq li k'ame'k yak'ame'k. Yo chi t'uj-ixqo'k. Li xteram yo chi xik, pero xtrab'aaj maak'a'. Bueno, kule'ex taj Petén naq se'nawq'eb' ananye. B'elex ya nekexok trabajik. B'ar tuxiril xch'a'ajkil aj onye si junaq t'uj ixq yakajwi' xtakon, yakajwi' ruuq, yakajwi' rismal, yakajwi' xb'onb'arib' naq naw, pero maak'a' xtrab'aaj toj b'ar tuxiyaab'aq reek'ankil a'an. Ah? Xik chire kab'lal. K'ili qa'ros. Marej, marej integrantes, marej kwajb'aq tk'amoq re. Plancha intik nakwaj. Kunanaw taji ok ut chaminaq nakakolo chera akube. Entonces nara naxye. Moko aran ta xooko ink'a' yal re naqaxok chi jun qeetalil aran q'aplu chaq re xyajel at uj ix sa' qab'een sa' li qapaab'aal. Ab'ibi. Ma ra ta raj naqaye at uj ix a'an hulaj kab'ej tinch'ina xoke'q, pero intzolaq xna'leb' linna' chan kiru nak'uub'an, chan kiru napuch'uk, chan kiru xtrab'aaj, chan kiru xtiqib'ankil li mama, a'an ta raj tintzol, wulaj kab'ej tink'ame'q, maak'a' chi ch'a'ajkilal toj tintzole'q rik'in intrab'aaj, porque lintrab'aaj a'an li primero. Aj paab'anel anaqwan sa' naqab'aanu chi reconcilio, moko najnaw ta k'iru wank sa' li evangelio. Pe'ya q'aplu chare sa' qab'een. Li t'uq'ixq xtzol li xtrab'aaj. B'aanu a'in ana, waye aaxartin, waye k'iru aawe, waye aak'anjelob'aal. Yes, ya xokb'il naqk'e. Xk'ulub' li wank chire kab'lal. Pero li ink'a' xtzolok chire chire xxam li xna', k'iru x'ok xk'ulb'al. Taayiib' xtib'el qawa chan li xb'eelom. Naw ta chan. Ut chan naq xye naq xk'ame' ma taawaj ak'ame' kana' xe'k'ulun aj tz'aam. Chan nakaye tz'aqal rik'in xtz'uumal aawe taasume ma taawaj malaj ink'a' moko truuq ta tatintiikis chi moko truuq ta tinram. Chan li yuwa'b'ej laa'at tatsumenq re. K'aru nakaye? No. Yeeb'i ma taawaj chan. Oh no, chan yal naq yaan traj. Chan ta naq jalan tnawq re. Junpaat xsumenkil li k'ame'k, pero naq xkoho chire kab'lal, ch'ina'us naq xe'xkanab' chaq. Nachikiknak sa' vela. Xe'xxunub' chaq aran. Mare mas axajarub' po ta wi' neke'xra junaq alib'ej, taach'e xtib'el aawa, waran li uk'al, waran azúcar, waran li leche, waran chixjunil xtib'el li wa, ch'e aawe chanke're toja' jun kutan wi' kutan xulajik. Pero naq xket jun po xulajik, xwulak jun laj mama' chikchi' ruk'in. Ayos! Pe aawalib' ichi kach'ina ixq waran cha'an yalaj ye yalaj k'ehol eetal chaq a'an. Wachike, wachikamatqanaw tab'i qawanjik a'an x'ina k'a'uxinyum, a'an inch'ina alib' chik a'an. Dios, k'apawi' raj aawe tinyuwa' oj kanab' wi' chaq winq le se'o. Bueno, naq xe'rab'i a'an ch'e chik aasuuk machankeb' chire. Dios xe'xb'ach'ach'ley re li asuuk chiru maak'a' ruk'aj xkape chi k'aj. Ut naq kixye chaq a'an maajun wa kixk'a'uxla chaq a'an, mare te'xtz'api re uk'al chiwu, mare te'xyuti re x'asuukreb' chiwu, ma tinkuy put chaq a'an, maajoq'e xk'a'uxla a'an. K'iru x'ok anaqwan taayiib' a'in chu'ux re. Nanaw ta chan. Chan kiru b'i naq xasume k'ame'k b'i. Chan b'i naq xatwulak chiwu sinch'oolil nakanaw k'uub'ank. B'aaq chi b'aq. Xko'o narumrut rik'in li rechkab'al. Nto'oni qa celular. Xk'e re li celular. Na! Yookeb' b'alinankil na! Ut mama alkabeta aj na'b'ej. Ayos kim ana'kim, Yos k'iru amaak tate'xch'e' chaq, majb'aan naq kama'anin a'in, uxyasaka chinamb'ot chawix. Marabi naq toj xawab'i, mare wa chi xmaak xtrab'aj ink'a' naq xmaak b'a chik. Eelelik katraj chaq, ma yal xch'e'e chaq chi maak'a' rajb'al, yal xtrab'aj ink'a' naq naw. Tz'aqal tz'aqal. Anak iru na okerek, jun si li tolok taatoch' na raxo' na q'eqjo' na kaqjo'. Uxbi'ara wankex at Dios. Entonces, xk'ulun xin'eelelik chaq cha ink'a' sa nakaye xat-eelelik chaq. Napukuknak xkarton chi k'ulun. Kama' chi li fray xik re naq taawil. Mama eelelik kiyo chaq xmaak ch'a'ajkilal. Xk'ulun kichi laj xokore. Kuy maak aswa ero xitaqa xmer xopaldo li kuy maak. Pero taqla kichi laako. Oh, sikaq. Sa' jun po yo'q kichaq chi chib'oqok. Kiamao ma'ulaj tixyal xjunkab'lal. Jun po rik'in xna', jun po rik'in xsuegra. Yal xmaak naq ink'a' najkuy ch'a'ajkilal. Chan b'i naq xsume k'ame'k. Kanaaqo wan aran, kotoxit taman saran. Anaqwan kama'an chik laj paab'anel. Taqsi aawuq' li tz'aqal xate'xkelo chi paab'an. Tatpaab'an malaj ink'a'. Taqsi aawuq' li xyeechi'i chaq aache'el laj tz'aqal tat-ok chi sa' iglesia chi paab'an. Ma maa'ani tz'aqal okelo chaq? B'ar ochala aawe naq tinpaab'anq chankat. Tz'aqal ojye laak'a'uxl tinpaab'anq. Ye laawaanm tinpaab'anq. Maa'ani nakelalin chaq aawe naq uxaawiq'ib' aawib' sa' artal. Rik'in xb'een aawoq aawiq'ib' aawib', rik'in xtz'uumal aawe aaye re li Yos, Qaawa', tatintaaqe, kuy inmaak, laa'inaq aawalal, tinkuy li rahilal, tinkuy li ch'a'ajkilal. Ma jalan aj tz'uumal aj e yook re a'an? Ut k'apu naq yab'ayaq ch'a'ajkilal nakataw sa' iglees, chanchanat chi laj mama' Ele li ixq. Xatwulak sa' bautiis, ayi' chi xinchal hermaan, ink'a' sa nakaye. Qak'e junaq x'aplaus li hermaan yoo chi k'ulunk sa' qayanq, chankeb'. K'iru tink'e aj e x'aplaus aj mama' Ele? Yal ink'a' xkuy chaq sa' Nazaren. Peya tz'aqal raarikil chi us. Ma tinye xkomon? Li aajel ru si se Nazareno, si se Bautista, si ayal li bar xawiq'ib' aawib', kuy li rahilal aran chanchan wankat chire kab'lal, porque la b'eelom waran chaq ok aawe xk'ulb'al. Si yayooqat xb'eeninkil aawib' jun po sa' Nazaret, jun po sa' Bautista, jun po sa' Nueva Jerusalén, b'ar ta wi' yulaxtaw laj Kolonel, laa'ataq li jun li x'el sa' xyanqeb' li tiikeb' xch'ool. Anaqwan li oyb'enink anaqwan moko yab'eenij ib' ta chi naraj li oyb'enink anaqwan qaxaqab'aq qib' b'i' naq xkuy chaq re kab'lal li ixq tinxik chi b'ayaq aran. Moko najye ta b'ayaq re xna' k'iru najk'ul chi re kab'lal, k'a'ut naq ink'a' najye re xna'? Porque toj oxib'eb' chi riitz'in. Si t-eeleliq achaq'b'ej, Jun bombal aitz'inb'ej a'an aj mama eeleleb' waran chuxjere majira neke'xyal li por. Sa jun kutan yel ixq. Pero mama sí preiru chikulung ixna. Yo kuoji chitz'ereiru. Ayosa siya kapusakiru ala pekem chandishna. Ayosa na itakaya mas kilkili rin ha parkinikin buchok aram bachikin tane shulshun nakishikana. Ayos takop siya kako. Mahungkwana te siya kilal ongke bako ke aire pero pil Diyos kawankis. Aún nakakkolirishikaman porque trajen kat kut shutan chile kablar. Entonces dikiruta atausa lipabas mahungwata llevaraj mahungwata chisara inquila herman camillo gishkul val herman moko herman tashtaklana kechi pavan hali Cristo na ajoka ke sikiruta atau le tatjito dikiruta estiake fijiba aquí quiere Dios. Mahungwata oxkutbala shutan seruchicho chasashkawa ch'ajkilal porque li ch'ajkilal chijunil iglesia ma baringatata ch'ajkilal. Es un aplausos. Linakatau shraili pava. Shraili pavas. Ma koshanach ya pavan. Ya evangelio. Sara bishiebalan. Ahora danza, danza, danza. Ya, makaina saila pisko. Makaina siya, se raila. Kakera shkhakhish. Pero sin kana kakuy, chanchanoli na bukbut karton chibe. Kanam shpukpuk inkila karton. Kirus tabano, shakabaki. Hoy venila patrón, hoy venili belomej kulun chakre. Anili chare sikbas. Mokotishketa la atmak sol al aramak chi profesor aramak licencia aramak neba aramak idiom yakachi tishke ani lish sakobresiru li ram nachyochi roy beninkili Cristo han liteya basir shkaba. Cuánta na quiero aguiaran an mokonahpata chica aguian la guam de charesh sikbal. Hanan kirus trawana na kwan katibak liqa liqa shtigila liqa chol porque anakwan ya shika chikoje. Yo corre beningili trompeta, pero changiru nakta koi benia trompeta, la inshin galbecha li pelotik o shipshia, naknekeshtekena la at suplente, o kagechi bazon. Moko cuare na quinta chiquin. Di beningili in turno atin ok. Dios nanjalbe alinak. Erushalela. Porque elena se se shike. Pero si la atchi usta gig yo katro y beninkili agua pero camijo mamá blanca chichi sabe cuando ya se pase lista cachilis tú le la calle me gana que chibusta gig li yo que ori beninkis lista se makash kauchet que chakilal, que joven, que chiquile. Sigamos adelante. Pero en la calle, tojache sin ulunerma, un pokelik. Toxa un pointa chakmine, yonikwan. Chalkatsa un poya takana katkwaki, montana katinkelo chiquisho. Si takwak kultik chipo. Konta ng ashte sa gelin check eliting uslain porque inkawa chalak chiro si kirut ya nagkanap ayun hindi kaya di kiruta tao Mare xayal aawoq chiru li chihab' 2022, 2023 kotaakana' ta chik aapaab'aal. Maaye chik aawe li aatin ayi taaxinwulak, tz'aqal taaxinb'aanu. Moko nasaho' ta xch'ool chanchanaqat li x'isi sa' xyanqeb'. Anaqwan tiqib' aawib'. Chalqeb' li kok'al. Ani wiib' kok'al nawaj aran tooraqe'q. Jun chik nawaj. Ani chi junaq. Raqe'ke. Jun chik chaqiqire junaq wulal ch'ina kach'in player irix kim akwa kim. Ari maak'atataatinaq maak'aatinaq yakajkit tinyeekere krutebano. Jun. Kim akwa? Bueno. Que majan xseixo li kok'al. Helong xi. Me ticha chiroqan. Jumpache naq oke chaqre. Achuchiri xakwa, achuchiri xlakech kibalara. Abibi. Rikinain to kakesh raqik li mensaje. Shankiru yokat roibenenkil Cristo. Matoxsak la color marajinka chik. Abibi. Si juna kachin. Dios lleval la esla la el naranjo. Shikwe fraisek allí chancatre. Mamá, shikwe chakisha mamá. Pero la kachin rubel kapé shok chakrip shikil se tzaj. Eje chancatre. Yo inch iloqat in aluqat in utchaqat se parque fray. Machaqatre la kachin. Iruta quiere. Tatkanak. Si takwaj ishikakwa. Ating wachak. Jalong wachak. Toha nakakulup. Machocho, machocho atyakel tak. Ililiho nakakachin. Shikilak se tzaj. Ak ona kakiakichi seek. Sashkawanak. Ako chika jonche la at cristian. Matoha bechili Dios. Tosh ilili sa likamak. Singash katayruli pabash. Maseshalakwa. Maseshko. Anakwa arite shekwa. Arite shek. Cuibe kokal a kokalebra hakuaran. Teshtiake. Shikakin chakisha mama chakake. Yeke barkon ut chikuli china al barkon shkulu bishik fray. Pero kim iskutbal ut chikula at anili chachikotokre. Anakwa irushmak denak kanakaine. Salsh kamis de po. Mokosh ulup di shikse tanamit chi salilish playera. Navalte se engre. Entonces, de ejemplo, yo escutbal chicoain. Mokoak ulup di shikse chosha. Wish salak li paban, yo kachke bali paban. Sinakache. Nakin salan sin pabas. Salan kataran. Pero mokoak ulup di shik chanchanat di salsh player. Sukis wash sala player. Tuhanak taye. Galardón. Tengo gloria. Pero chanchanakati chenat wail chenat chavish tuhangil. Pero listash player kata chigalardonis na yamaka. Bueno, si bajelish ah okay. Ayukam. Bojleta subes la player. Ukchaka awaran. Hanain lipaba chokonan kausanak mas shantaviru chikutanero. Shankirunak chokoro y benenkil. Oy benin choko. Iglesia nankanam sa chole atinain. Oy benin. Irut jabanana Juan. Si wan chi junaq eere maji' naqpaab' li evangelio, xhoonal anaqwan. Paab' li evangelio. Si wan hoonal xakanab' paab'ank, b'aanu reconcilio, porque tre naq laa'aqat li jun sa' xyanqeb'. Galardón, tengo gloria. ¿Dónde está mi Señor, mi Rey? Xaqlinqex, iglesia. Wan jun li b'oqleb' nank'e. Hermano Mateo Tiul Pop. Si tixpaab' li evangelio, numen chaq. Ma xak'e chi tz'iib'aak aak'ab'a' ink'a', pero quiere li Dios. Qayehaq sa' komonil. Li maatan. Ye que wan chaq sa' li gloria. B'ar kiwan li Qaawa' lin Rey. Chi kaw taaye, iglesia. Li maatan. Xulub' laa kilob'aal. Wan chaq sa' li gloria. B'ar kiwan li Qaawa' lin Rey. Ye chi kaw xyaab' aakux. Kawresakib', hermano. Kawresakib', hermana. Toxik rik'in Qaawa' Jesus. Kawresakib', kawresakib', hermana. Toxik. Wi sa' li chihab' a'in ink'a' mas xara li Dios, jelon chaq amigo. Sa' raqil apaltil re li Dios. Kawresakib', hermano. Kawresakib', hermana. Toxik rik'in Qaawa' Jesus. Kawresakib', hermano. Toxik rik'in Qaawa' Jesus. Laat li Dios xyaab'al aach'ool. Kim, hermano, jelon chiru li artal. Quiere li Dios takatira kwa. Aramaka railal, aramaka yajel, sale ak Jerusalén. Aramaka railal, aramaka yajel, sale ak Jerusalén. Arande sheglaen, arande sheglaen, sale a Jerusalén. Arande sheglaen, aranda sheglaen, sale a Jerusalén. Cuide cuál es el evangelio en las luchas, en las pruebas. Moko nakanaw ta la yu'am. Yo te seguiré. Yo te seguiré. Yo te seguiré. En las luchas, en las pruebas. Sigamos adelante, hermano. No te dejaré, no te dejaré, no te dejaré. Kibla Joam, hoy venil Cristo. Ministerio de alabanza, la voz del Espíritu Santo. Aleluya.